Azul, mreḥba yes-wen, yes yamma-nwen, i wigad i yi-ttabaɛen, i wigad i yi-ḥemmlen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Kul ass-agi tuɣal-d ɣer-wen s lḥaǧa tajdidt, s lḥaǧa ad ken-iɛeǧben aṭas. Ad wen-d-iniɣ, ur tettut ara kan kul aqbel ad tebdum la vidéo, ur yi-tettut ara s like, ur yi-tettut ara s commentaire akked upartaji. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ yerna yid-wen ass-agi, bɣiɣ ad tayi cwiya la vidéo-inu, i wakken ad yi-tesferḥem, u kenwi ad tawim lfayda daɣen. Amek i wen-d-nniɣ, régime-nni n Kula yefferfer ass-agi, yedda ad yefreḥ. Donc d lweekend, ddiɣ di lebɣi i warraw-iw. Xemman-aɣ-d les tacos, xemman-aɣ-d les soufflés, xemman-aɣ-d, xemman-aɣ-d, ttḥemmilen akk lecɣal-agi. Donc truḥ-d lil deg uqerru di dqiqa, lḥal iruḥ. Nniɣ-as tura ad wen-d-kkreɣ, ad wen-d-ssewweɣ lḥaǧa ad ken-isferḥen ncallah. U kenwi kemmlet la vidéo n taggara, ncallah ad ken-ɛǧeb. أحلى صباح، أحلى سلام لأحلى أحباء. اليوم جاتكم كولا بوصفة قمة في البنة، بنينة بنينة وسريعة، وهي فطائر المقلاة، تطيبوها في دقيقة وبدون العجينة بدون اختمار. Donc في نص ساعة تاكلوا أحلى فطائر، فطائر مقلاة لذيذة وبنينة. تابعوا الفيديو حتى الأخير. Bismillah, ad bduɣ la vidéo-inu i wass-agi, nniɣ-awen, d lḥaǧa yeshen maḍi maḍi, tebɛet-iyi-d kan, kemmlet la vidéo ma taggara, ncallah ad iyi-d-tfehmem. Dagi, di la farce, ayen i wen-yehwan rret-t. Nekkini acu xedmeɣ, ṭṭfeɣ tibṣelt, cwiya le blanc poulet, ticcert, yeɛqaq rriɣ kan lkusber, ifelfel aberkan, lkurkum, d ayagi, lmelḥ. Ǧǧiɣ-t yewwa s yaqis. حبيباتي، بالنسبة للحشو ديروا واش تحبوا. أنا درت بصلة، شوية بياض الدجاج، أبيض الدجاج، شوية ثوم مقطوعين رقاق، وبعد زدت له شوية توابل، كركم، فلفل أسود، وشوية كمون وكزبر. هذا ما كان. زدت له شوية ملح والزيت، bien sûr، بلا ما تنساو الزيت. كولا تستخدم دايما زيت الزيتون. ومن بعد تخليوه يتقلى على نار هادية حتى يطيب. Voilà. Mi tekksem ugur, isem-is, la farce-nni, ad d-nuɣal ɣer la pâte. Di la pâte teshel maḍi maḍi. Nniɣ-awen-d ad tt-txedmem di dqiqa taneggarut, en plus ur tettayi ara. Ṣafi ad tt-txedmem din, u ad tt-tpreparim din. Din din, kullec. Donc di la pâte-agi neḥwaǧ sin lkisan d nnefṣ n lfarina. Ḥwaǧeɣ ayefki, ad tesxiḍem akked ciṭ n waman, ad terrem ad d-iḥmu. Isem-is, taɣenǧayt n sskeṛ, ciṭ n lmelḥ, même pas taɣenǧayt-nni tamecṭuḥt n yiɣes, neɣ même pas. Voilà, akked rrubeɛ, ur yettaweḍ ara nnefṣ n lkas n crème zzit uzemmur, n zzit, voilà. Ad tmilanjim kullec, u ad tt-tejmɛem s uyefki. Acu, la pâte-nwen ma ad tt-tejmɛem, ilaq ara ad tt-tejmɛem d taqurant, ilaq ara d tayqaqt, ad tt-tejmɛem, amek ad d-tiniḍ, ad teǧǧem ciṭṭaḥ n teyqaq deg-s, i wakken ad wen-d-iḥu ma ad tt-tiṭalim. Kemmlet kan la vidéo, ad twalim amek ad tejmeɛ. Axaṭer nint, ad wen-d-iniɣ, c'est pour ça i sḍuyuyeɣ l'étape-agi, axaṭer bɣiɣ ara ad wen-d-xedmeɣ leḥwayeǧ rapide, axaṭer aṭas i yi-d-iqqaren, qqaren-iyi-d tellupiḍ-aneɣ dagi, tettuḍ dagi, acimi dagi. C'est pour ça i lḥiɣ-awen-d s yeɛqel, ncallah ya Rebbi ad tfehmem. بالنسبة للعجينة، نسحقو، واسمو، زوج كيسان ونص فرينة. اسمو، ملعقة صغيرة ملح، ملعقة كبيرة سكر، ملعقة صغيرة خميرة الخبز، وربع كاس زيت. أنا استخدمت زيت الزيتون، تقدروا تستخدموا زيت المائدة. والخليط ما بين الماء والحليب لازم يكون سخون، وتجمعوا كامل المكونات. Mais بصح هنايا العجينة لازم ما تكونش قاسحة، ما تكونش طرية بزاف. Donc نقول لكم تبعوا الخطوات، راني ما نسرعتش الفيديو، باش هكذا تدوا الفايدة. Voilà, ad nejmeɛ, ad wen-d-iniɣ jemɛet kan akkagi syaqi syaqi. Tlata, ma twayem dayen tella ɣ-s akk la farine-nni. Wagi d sser bac ad wen-d-teffeɣ la pâte telha. Ma twayem tella ɣ-s akk la farine-nni, dinna tkemmiyet ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, taquddart taquddart kan akka uyefki. Les gouttes kan ad s-tettarram. I wakken ma yella kra, amek i wen-d-iniɣ, i wakken ur wen-tettdipasi ara, ṣafi ad teḥyu. Win yesɛan l'expérience yeẓra, mais win ur nesɛi ara, am tigad yebdan asewwi, iyaq syaqi syaqi ad t-yeḥum ti la pâte. Akkagi, ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ ad tdikuvrimt, umbeɛd dinna عينك هي ميزانك, umbeɛd s wallen-im ad teẓreḍ lqis, mais tura tigad ikumaṣan asewwi, ilaq ad kent-d-iniɣ syaqi, syaqi kan, axaṭer ad kent-d-iniɣ asewwi ur yewɛir ara, d ayen isehlen, mais beṣṣeḥ ilaq la pratique, d ayagi kan. Surtout di leḥwayeǧ-agi urekti, nekkini d-wwiɣ ara iman-iw deg-sen, ḥala mi acḥal ṣafi pratikiɣ deg-sen, acḥal i xeddmeɣ, i d wamek s wallen-iw kan ad ẓreɣ yewweḍ urekti-nni, neɣ ur yewwiḍ ara, neɣ ad t-tuciɣ s ufus. Axaṭer llan wigad ixeddmen s les pétrins, mais nekk ḥemmleɣ ara, ḥemmleɣ ad ṭṭfeɣ arekti s ufus. حبيباتي، كي تتلم العجينة، donc نحيوها على سطح العمل ونعجنوها شوية. لماذا نعجنوها شوية؟ باش هكذا تتلم كامل المكونات وترجع اسمو العجينة ملساء كما راكم تشوفوا. ومن بعد نقطعوها كريات صغيرة وبعد نشكلوها فطائر. Atan amek i ilaq ad taweḍ, isem-is qqaren la pâte-nneɣ, amek i ilaq ad tili la texture-ines. Voilà, si sinna ad tt-bbiɣ nekkni dagi, bbiɣ-tt ɛla ɛdad dagi-iniw. Ṣafi, bɣiɣ ara zzayed-nni n waṭas ukli ad tt-ttemnegaɣ. Donc win yesɛan agayen aṭas ad idubli kan la quantité. Ṣafi nekkini tessufeɣ-iyi-d swaswa, u les boules-nni wwiɣ-tent-id swaswa. Xemmeɣ-tt s wallen, mais beṣṣeḥ ffɣent-d akk ɛdiyet akk s yiwen lqis. Amek i d awen-d-nniɣ, s l'expérience akked la pratique, ad tuɣalem lkulli ad d-tawim lqis swaswa. حبيباتي، هنايا حبيت نوهكم لحاجة، إلا كان، خاطرش هذا العجينة يخرجوا normalement خمسة، mais بصح إلا عندكم عدد أكثر من أفراد العائلة، زيدوا المقادير، هذا ما كان. والعجينة ديروها بالطريقة اللي شفتوها معايا، وإن شاء الله يا ربي تنجح لكم. هنايا حبيباتي نشكلوها كريات، ومن بعد نغطيها بطرشونة ما بيد يسخني الطاجين، وهذيك الكريات يستعفاو هكا واحد 2 3 دقائق باش يتمشاوني في سطح العمل. هذا ما كان، خاطرش كي تعجنيها وتديرها، سمحوا لي راني مريضة شوية، donc راني مبحبحة. Donc نقول لكم غطوها بطرشونة ومن بعد روحوا سخنوا الطاجين، باش هكذا وسمس هذوك الكريات يستعفاو. نتوما وجدوا الفرماج، وجدوا كامل المكونات اللي تديروها ولا اي حاجة تديروها كحشو في الفطائر، ومن بعد بداو خدموا هذوك العجين. Amek i d awen-d-nniɣ, le temps kan deg ters la pâte-nni, si sina ad tebdum ad tt-teggum. Nniɣ-awen-d ad testeɛfum kan akka ciṭṭaḥ le temps deg ad préparim akk les ingrédients akk, acu ad s-terrem daxel, akked afornu-nwen ad s-tceɛlem. Ad s-tceɛlem ad iḥmu ṭṭajin-nwen neɣ lmeqli-nwen. Kul yiwen deg wacu ad tt-yesseww. Voilà, aseww, d-qqareɣ aseww, tetten d awen yehwa. Dagi ad tt-txedmem d tarqaqt maḍi maḍi, am akka tettwalim. Voilà, ilaq ad tili d timdewwert, ad tt-id-tawim akk syaqi syaqi. Si syenna ad tt-trefdem u ad tt-tawim ar daxel lmeqli neɣ, nekkini ssewweɣ-tt deg uferraḥ-nni ameqqran di tsemselt, u teffeɣ-iyi-d ack-itt. حبيباتي، هنايا عندما كي ارتاحت العجينة قيس قلت لكم من 3 إلى 4 دقائق ولا حتى ل5، voilà، ما تديباسيوش، تستعفى برك هذيك الكرية. وبعد نتوما حميتو الطاجين، وبعد تبدو تشكلوها كما راكم تشوفوا بالحلال. ننصحكم تشرو هذا الحلال الرقيق، يعاون بزاف بزاف ويمدنا نتيجة رائعة. وبعد تحلوها رقيقة خاطرش تتنفخ عندها الخميرة. Donc كي تحلوها هكذا، وبعد بمساعدة الحلال، كملوا la vidéo خاطرش كلش واضح، باش ترفدوها بسهولة. بالحلال برك ترفدوها. Donc كملوا الطريقة وتشوفوا بعينيكم. Dagi nniɣ-d ma tt-tiṭalim, iṭalit-tt d tarqaqt, axaṭer nin tesɛa la levure-nni. Donc ad tt-id-trefdem s urulu-nni kan, i ana ken-conseiller. Ur n-id-nuɣ ara urulu-yagi i lecɣal-agi, xas ad t-id-yaɣ, parce que yelha i baqlawa, yelha i tcewwaṭ, yelha akk i lecɣal-agi, axaṭer rqiq u yettarra la pâte rqiqet. Yettɛawan mliḥ mliḥ, ṣafi ad ken-conseiller, ad wen-d-iniɣ xas aɣet-tt-id ur ttwakrut ara. Voilà. Syin mi tt-tekfam akk akkagi, ad tt-tqeɛdem akk très bien, mbeɛd s urulu-nni kan ad tt-id-trefdem u ad tt-tawim ar daxel lmeqli. حبيباتي، لو وصلتوا لهنايا، نقول لكم عاونوني بال j'aime، عاونوني بال partage، وعاونوني بال commentaire، خاطرش les commentaires تاعكم و les j'aime تاعكم هو اللي يطلعوا لي la vidéo. كما كنتو تشوفوا راني نتعب ونمد لكم نصائح ونمد لكم كلش. Donc حتى نتوما عاونوني برك باش تطلع لي الفيديو، فرحوني اليوم نشوف الفيديو تاعي اليوم طالع. Voilà، amek i d awen-d-nniɣ, s urouleau kan akkagi ata. المهم kan ad tt-id-tawim di tyemmast, وبعد s ifassen-nni, atak, yeshel maḍi maḍi. Après ad tessenseḍ arouleau-nni s yaq, yeshel maḍi maḍi. Voilà. Si syenna ad tt-tawiḍ ɣer lmeqli, mi tt-twayeḍ tebda ad tettwaswad, ur teǧǧat ara ad tecweḍ. Sinon ma tt-tettim ad awen-tcerreg. Ṣafi, ǧǧet-tt cwiya ad tyeqqeq deg-s. Ma tettwayem-tt ad tcufu, sexsit ticufuyin-nni, i wakken ur d-tetteffeɣ ara ccɣel uɣrum-nni n Surya, voilà. Dagi tura nkumaṣi ad s-nerr la farce-nni ar daxel. Ad s-nerr la farce-nni, kul yiwen la farce-nni ixtiyari, kul yiwen ad yerr la farce i s-yehwan. Atan nekkini zwareɣ afermaj, rniɣ-as le poulet-nni, wa s-rnuɣ afermaj sufella. Syin ad tt-id-qeyybeɣ ɣef sin, wa tt-ǧǧeɣ ad tebb s yaqis, neqset i ufurnu, sinon ad wen-tecceḍ, ǧǧet-tt ad tebb s yaqis i wakken ur kent-tehlek ara di tɛebbuḍt-nwen. هاي لك طريقة الطهي تاعها بعد ما ندوها للطاجين ولا للمقلاة. نطيبها شوية من تحت ومن بعد نقلبها ونبدا ندير la farce تاعي. La farce كل واحد يدير واش يحب كما قلت لكم. كل واحد حسب المقادير، المقدور تاعو. كاين اللي يقدر يديرها حتى المرقاز، كل واحد واش يقدر. المهم، اسمو العجينة، العجينة ناجحة 100%، donc ننصحكم تجربوها. هنايا وبعد نقلبوها كما كنتو تشوفوا، وبعد نخليوها تطيب على نار هادئة باش هكذا ما يتعجنش، ما تجيش معجنة وتجي طيبة وخفيفة على المعدة. أثن سياقي سياقي كان أسنكمل وتنسب، voilà، أتندور chaque fois تندور. فكتاس شوية الوقت دي تيبوين. إيوا كلا تشتم الحاجة يلهاني قد تهاتب فلاس. كل سكة ونتقاركولا، قرا ونس خجوج الدار كان. فكتاس القيمة غير الشغل نوان، كتاس القيمة غير وسبوين نوان. أخاطر ما تفكض القيمة، قيمة خاص تعطيض. تعطيض، mais ما تشض وكيهلك راه، و même temps غتفرحض، إيه سوا شو تخضب. Mais par contre ما يخلط تجلط، ني سما رميض، دينا، أتشض n'importe quoi. خاص تعرف اسمي هو، يخص عاش تعرف تتفغ على افنين. Mais بصح ما تفكض القيمة، تفكض تاع الروح، تفكض كنا قارن، تفكض تاع الأزاليت. إيوا أنا كنا تسبايا، donc دينا، أتشض يلها. حبيباتي، هنايا الفطائر تاعي بداو يطيبوا، donc الفرماج هنايا بدا يذوب، donc نقلبهم في كل مرة باش هكذا، واسمو يطيبوا لنا بنان و la couleur تاعهم شابة. وهنايا راني نوجد بالوحدة حتى نكمل كامل هذوك الكريات ونوجدهم. Donc نقول لكم، ما تغفلوش على الفرنو، لازم تنقصوا له باش هكذا يجيكم اللون تاعهم شباب ويشهي. Donc نقول لكم، كملوا la vidéo حتى الآخر باش تشوفوا النتيجة النهائية. Voilà، voilà، ذاكي هاتين سميتي سقارن، les soufflés ناغ ناغ، أمك أسنسميغ، بدنا تبوان، أفرماجني ثاني يفسي، الله، الله. و la couleur نسن، تجي ختامي تدوري bien. سي سينا ذاك هني يسقو فرماجني ذوقا تكس. أثنى مكي سي داخي أفغنت أشكيثن. حبيباتي، هنايا وصلنا قريب لآخر الفيديو، donc شوفوا الفطائر تاعي كيفاش خرجوا، خرجوا ما شاء الله، ننصحكم تجربوهم. درك نقطع لكم وحده وتشوفوها من الداخل، جاو شهو البنه ما نحكي لكمش. نتمنى تجربوهم بدون، هكا نقارنوا بيا يا كوكورو. جربوهم ان شاء الله يا ربي يعجبوكم، خاطرش فطائر يوجدوا تمتم وفي دقيقة كما يقولوا، تاكلوهم بالصحة والهنا. Donc درك نقطع لكم وحدة. ذاكي، هنايا اكومبانيتها شوية فريت، شوية سلطة، عشاء يشبع كنا قارن، مشبع. Donc ننصحكم تجربوها وتفرحوا ولادكم. أثاني هي le résultat، أمشي ديفا، فغت داش كي تاون ديني خاص سيتد، تاون تيد سبياسي داخي، وتستوي ممشي ديفا، زريغ داينا كون عجبن أطاس. أو ديني جافتيد وتكور ثرا، جافتيد زريغ وتندم ميمارا. حبيباتي، وصلت للختام. من هنا أقول لكم شكرا، شكرا، شكرا. خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Si la résultat-agi izaden ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ɛla vidéo nniḍen, ncallah, cehheɣ-ken di lǧennet.